Rikalaning punika galahé majaladru, ngantos sampun nepek ring galah dauh 10. Saget parekane tangkil. Rasa kadi asapunika kawéntenan jagaté mawasana raris panjak Ida Dalem Waturénggong rauh tangkil ka purian. Ida Dalem raris mandap. Né mangkin raris kawéntenan Ida Dalem Waturénggong medal Ida saking jero pura. Ring singgasana malungguh. Ngraris Ida Sang Prabu né mangkin malinggih irika ring balé singasanané. Kénkén paman. Saha ngawiwitin Ida Sang Prabu mawecana ka Paman. Dadi gegesonan imang-imang kadi rasa krasayang gelah. Sapunangkil Paman mai ka puri. Apa ada Tepuina dadi sangar pesan peliak pamane, sira penangkil paman mai ka puri, mirib apa ane ada di paman, nah, ne jani matur paman kapining gelah. Ri sampun asapunika antuk pawecanan Ida Sang Prabu, sakemawon sang manangkil nenten jeng medalang atur. Ipun mundur. Dados nipun ja pragat nengil, nguntul ipun sinambi, ipun mangeling. Pragat ya Yan teka inargamayang dados waluya sakadi anak cerik kaopak ban reramannyane, pragat ipun nguntul ngurik-ngurik tanah. Riantuk ja bengong melok-lokan, saiwakti waluya kadi togog lolohin sang manangkil, ne mangkin raris Ida Sang Prabu tedun saking balé singgasanane. Ne mangkin malih Ida Sang Prabu Dalem Waturéngga mawacana majeng ring sang manangkil. Nah, kini-kini nyén malu to, Paman. Da nyén Paman marasa takut kapining gelah, mai, mai dini negak Paman di samping gelah. Satuayang aturang kapining gelah, apa mirib ada pikobet nyén to, Paman. Risampun kadi punika daging pangandikan Ida Sang Prabu. Né mangkin ngapada sang manangkil ngaturang sembah pangubakti. Pidaging mapidaweg ampurayang pisan sayuwakti kawéntenan padéwékan titiang Ratu. Sakadi banget panglungsur titiang ring anggan buk padak Ratu. Gumanti prasida raris anggan Palungguh Ratu ngaksamayang, ngampurayang padéwékan titiangé. Napi té awanan kadi asapunika titiang matur ring bupadané Ratu. Riantuk duk sané riin ageng kadi rasa iwang titiangé Ratu. Titiang mangkin mamunia. Inggih, Ratu, Ratu Sang Prabu, gumanti prasida rarisné mangkin tinglas parindikannyané, banggiang titiang nguningayang parindikané Ratu. Mawit Ida Sang Brahmana. Sané atur uningayang titiang, saparindikan jagat Iratu kadi mangkin, katibén antuk gering gerubug. Punika wantah maka wiwitané boya sios, wantah mawiwit saking angan Ida Sang Brahmana Keling. Saking iwang atur titiang. Sayuwakti kalintang sugal, kalintang titiang nyacad anak lingsir punika pamekas angan Ida Sang Brahmana Keling. Lajok titiang nungkasi. Samalih kadi rasa kalajok antuk titiang. Matur ring Ida Anaké Lingsir, nyacad-nyacad, nungkasin, makadi daging pangandikan Idané. Baos Ida Sang Brahmana. Saluiring sané kabaosang, saluiring sané kanikayang olih Ida Sang Brahmana Keling. Duaning Ida nista tuhu. Napi té awané titiang nénten ngega sadaging pangandikan Idané, riantuk angan Idané kalintang tekil cuil, nista dama ya kekaton antuk titiang, Ratu. Mawinan tan ja ngéga. Napi malih to yén cingak baan titiang, tiwas nyektek kadi rasa anak lingsir punika Ida Brahmana Keling. Nika awanan titiang nénten ja ngega kawéntenan daging pangandikan Idané. Nuli raris titiang nyacad anggan Ida. Antuk kadi punika kawéntenan Ida Brahmana nika sané ngawanang titiang nyacadin raris anggan Idané.